Республикӑра «Хӑтлӑ тавраш» программа пурнӑҫланни куҫ кӗрет. Федераци бюджетӗнчен ун валли 42 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Сывлӑх енчен хавшакраххисене мӗнле ҫӑмӑллӑхсем туса панине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ тӗрӗслерӗ. Татьяна Васильева пурнӑҫри йывӑрлӑхсене парӑнтарма хӑнӑхнӑ темелле. Кӳмепе картлашкапа хӑпарасси те ӑна хӑратмасть. Пӗчченех ҫӳрет, ҫул ҫинчи шӑтӑк-путӑксене асӑрхамасть та тейӗн. Ҫӗнӗ пандус, электрон шӑнкӑрав, меллӗ алӑк тыткисем ҫак ҫӑмӑллӑхсемпе хӑтлӑ тавраш программа тивӗҫтерет. Хулари социаллӑ ҫӑмӑллӑхсемпе тивӗҫтерекен комплекс центрӗнче сусӑрсене тимлӗх уйӑраҫҫӗ ҫеҫ мар, вӗсене пур енлӗн аталанма пулӑшаҫҫӗ. Япӑх куракансене ҫӳреме пулӑшакан плитасем вырнаҫтараҫҫӗ. Ҫак йӗрсемпе пӑнчӑсем курман ҫынсен чӗлхипе ӑҫталла утмаллине тата хӑрушлӑх пуррине асӑрхаттараҫҫӗ. Шупашкар урамӗсенче вӗсене чи малтанах социаллӑ объектсен ҫывӑхӗнчи чарӑнусене вырнаҫтарнӑ. Паянхи кун тӗлне ятарлӑ плитана Университет, Калинин, Николаев урамӗсемпе, Ленин проспекчӗпе тата Президент бульварӗпе сараҫҫӗ. 60 яхӑн чарӑнура тата ҫул урлӑ каҫмалли 170 яхӑн вырӑнта сусӑрсене ҫак пулӑшу мелӗпе тивӗҫтерӗҫ. 2014 ҫулта эпир государствӑн программине кӗтӗмӗр. Инвалидсем тӗрлӗ чирпе чирлекен инвалидсем те пирӗн центра килме май пултӑр тесен те ҫак мӗнсене тукаларӑмӑр. Кӗмелли пандуссене турӑмӑр пӗтӗмпех, лестничный площадкӑсене те пӗринте компьютерсемпе инвалидсем килсе ӗҫлеме пултараҫҫӗ, вӗренме пултараҫҫӗ ҫав кабинета турӑмӑр. Татах мӗнле ӗнтӗ санитарный зона теҫҫӗ пуль-ха ӗнтӗ ҫавна, ҫав вырӑна та майлаштартӑмӑр. Ҫав программӑпа пирӗн центр пӗлтӗр 6000 ытларах укҫа пачӗҫ ӗнтӗ пире. Ҫав укҫапа машинӑпа килсессӗн машина тӑратма вырӑнта турӑмӑр. Республикӑри офтальмологи клиника больницинчи регистратурӑра, палатӑсенче ҫӗнӗ йышши технологисемпе анлӑ усӑ курни тӳрех курӑнать. Сусӑрсем те хӑйсене ҫӑмӑлрах туяҫҫӗ. Хула влаҫӗсем общество транспорчӗ пирки те манман. Автобус, троллейбус ҫине кӳмесемпе хӑпармалли хатӗрсем вырнаҫтарнӑ. Сасӑллӑ светофорсем те ҫул урлӑ каҫакансене пулӑшаҫҫӗ. Регина Кубайкина, Татьяна Леонтьева, Андрей Шоклев, Республика.